ine ndiye ndimatha ine ndine Paudala ndichimphona ineyo anthu amadziwa kuti ndimatha kunyamula zonyamula zomwe ambiri sangathe kunyamula. Anateno bulu wina poyiwalira mbalame ina ya mtundu wa paroti ku nkhalango ina ku Masenja. Paroti modekha anayankha nati, kumbukira nzanga, sikuwina kulikonse komwe kukufunikira mphamvu ayi, kuwina kwina kumangofunikira nzeru chabe. Anaseka bulu nati ngati suwina ndi mphamvu ndiye ikhalanso ndewu. Iwe ife ndakamuna taona izi. Ananyamula miyendo yakutsogoloyi kuonesa maso zake, ngakhale ndikamayenda mphepo yokha imandipatuka ineyo. Anapitiliza kuteno bulu positamirira. Paroti anagwetsa mutu nati, nzoona confidence ndi yabwino, koma confidence iyi uli nayoyi ndiyozipweteketsa. Chongomaliza mawu amene wawa nkhalango munamveka chete. Mbalame zinasiya kuyimba. Utu unali mkango wa njala omwe unatulukira pamalopo maso direct kwa bulu odzita mauja. Bulu kufuna kuzikozera, ndipo mkango unayamba kuyenda monyang'ama pang'ono kulunjika kwa bulu. Pompo Paroti anauluka mmalele ndi phokoso nako anati, thawani anzanga, thawani moyo, thawisani moyo, kwabwera anthu osaka mfuti nkhalango muno, thawani. Kumva izi zinkango uli ndifelenji unayang'ana kumbali ndi kuthawa kusiya za buluzo. Bulu anawuyang'ana mkango ukuthawa, ndipo mantha onse anali nawo anamuthera, ndipo anayamba pompo kuseka. Waona zimenezo? Yomwe ukuti mfumu ya nkhalangoyo yangoona ineyo pompo nkuthawisa moyo wake, nayo tumikango ikandiona ineyo imathawa, nanga izithawa mphepo kankango nkachani. Anateno bulu uja. Paroti anapumira mmwamba nati, sichoncho adolo inu, mkango umaopa zoopsa za anthu osati iweyo. Osatheka, nanga anthuwo ndi ali kuti? Andinjenjemera ine amene uja. Kuzitamandira kwa buluyu ndikomwe kunalokanso ubongo wake, ndipo anakweza mutu wake mmwamba nati, leloli ndikufuna ndionetsa aliyense nkhalango munomo zoti ayichocho ndine mfumu yeniyeni ya nkhalango muno, ndineyo. Kenako bulu analiyatsa liwiro kuthamangisa mkango uja yena amuone zoti ndi wochenjera. Paroti naye ankauluka kumbuyo kwa buluyo akukuwa, nzanga tayima iwe, wayiwala ubongo wako kumbuyo iwe. Koma bulu ankathamangabe, ndipo after kuthamanga kwa distance mkango unamanga break ndi kuyima, nkuzatembenuka kwa bulu ndi kuyamba kumutsata pang'ono. Apa ndiye wandipeza wekha. Maso a mkango atafira ndi mkwiyo. Kusekerera kwa bulu pompo kunatheratu, miyendo yake inayamba kunjenjemera. Paroti anakuwa nati, thawa. Mantha a mkango omwe umaona ngati ndi chipambano chako aja ndiwo anali mistake yayikulu pa moyo wako. Koma nthawi iyi inali too late. Mkango unalumpha, ndipo after kanthawi pang'ono nkhalangonso inakhalano chete. Kachikena bulu anapita cha mtundu umene uwu. Ndipo chiphunziso changa mu nkhaniyi, anthu omwe amakhala akusangalala kamba kati zipambano taboza ta temporary, tsiku lake limodzi zimakonda kuwaonekera. Osapanga mistake ya mantha awina wake nkuzichemerera inuyo ngati ndi chipambano chanu, chifukwa nthawi zambiri kuzichemerera kumakupangisani inuyo kukhala akhungu nda agonthe osamva. Nthawi zina mumathakulakwa pamaso pa anthuwo nkumango kuyang'anani osati kamba koti ndinuyo adolo ayi, kapena kuopani. Ena amakusiyani inuyo kamba koti akuchita manyazi ndi omwe ali kumbuyo kwanuwo, mwina ankolo anu, abale anu ena ake, olo makolo anu kumene. Dziwani, pride can sometimes make you blind. Tayimani kaye pang'ono pomwe mukuonera nkhaniyi. Kodi munapangapo follow kale Dean Studios? Ngati simunapange, vuto ndi chani? Poti pofika kuti muonere video imene iyi mpaka apapa ndiye kuti imakusangalasani. Tapangani follow lero, zilipo zambiri zoti ndigawane nanu. Ndipo musayiwale, kuzichemerera kulibe phindu lina lililonse, koma nthawi zambiri kumatseka ubongo wanu komanso makutu anu. Ndine Dean Studios, ndatokoza kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like, kuika komenti kuti timve maganizo anu.
komanso kupanga share utenga